মেঘালয় সরকার তোক ডাইরেক্ট ওয়ার্নিং দিলাম, দেখ, মাথা নষ্ট করিস না কিন্তু। মেঘালয়র মধ্যে নেট ছাড়ি দে, যত A·dokni Chief Minister Pa Conrad K Sangmako ia saksa Banggalara net problem ong·anigimin, net namjanigimin, aro server namjanigimin, da·o maiko agansikenga. Ia Banggalni agangipa mai kattako aganaha, setagija kattarangchi da·o agane chu·ongnike roako an·ching knana gita man·gen. Maina netrang namjagenchimongba ian dake namgija kattarangchi agana nangjachim. Ia mandeko man·a ong·ode sandieming arrest ka·bo ia Banggalko. An·ching ia videoko share ka·bo. Mainanode ia videoko manderang nikchina, nikani ja·mano ia Banggalko nike arrest ka·china. Hai an·ching ia videoni clipsrango da·o bini agangipako joljol niangna. মেঘালয় সরকার তোক ডাইরেক্ট ওয়ার্নিং দিলাম, দেখ, মাথা নষ্ট করিস না কিন্তু। মেঘালয়র মধ্যে নেট ছাড়ি দে, যত ফটাফট পাস। মাং মারানি সবগুলো মেঘালয় মানুষ আসে আসামত মোবাইল টেপে, আর আমরা ফ্রি ফায়ার খেলার বেনে খালি 99 মারে। দিমাগ খারাপ করিস না কিন্তু, যদি ফ্রি ফায়ারে MB 40 একবার হাতত নেই, সরকার টরকারে একবারে চলে যাবো সবগুলো। মাথা নষ্ট করিস না, নেট দে। মাং মারানি ব্যবসা শুরু করছা।